Ìbàdàn o, èmi ti júbà kí n tó lé. Ìbàdàn o, Ìbàdàn o, èmi ti júbà kí n tó lé. Ẹ rí Ìbàdàn láwa yìí, gbogbo mùtúmùwà pátápátá nílé lóko lẹ́yìn òdì ẹ̀ máa bá mi ká lọ. Sodiq Ayinde Honorable ló tún ti gbèsè rẹ̀ bó ṣe máa ń dé. Ìbàdàn láwa yìí, Ìbàdàn o. Ìbàdàn méjì ọgọ́ nílé Olúyọ̀lé o. Ọmọ jẹ̀gbín yóò fi kara ń fọ́yín mu. Ìbàdàn mọ́jà bí ìtọ́jọ́ kìíní tó fi ń pọ́yà wájú lẹ́rú. Èyí tó já ládùúgbò òun gbogbo lóhùn. Ìbàdàn ọmọ jòrò ọmọ àjọ sásá tó kọ tí ọ̀sá. Ọmọ àjọ yàyà mọ́yà. Ọmọ àríkẹ́yẹ gbẹ́ngàn níbi wọ́n gbé fi kara ń fọ́yín mu. Ọmọ Ògúnmọ́lá bàbá wọn lójú òkun. Ìlú Ògúnmọ́lá olóògbé kẹrìkẹrì lójú òkun. Ọmọ òkè kan tí ń bẹ ní pẹ́kun pópó nílé Arólú nílé Olúyọ̀lé níbi wọ́n jẹjà rẹ̀ olóhùn láyé ọjọ́ sí